Witam Was pięknie, Rostomili. Dziś wam wyrządzę o katazinkach. Jak macie to moi fulani radzi, to mi dajcie palec do wyrchu. Subskrybujcie mój kanał. Bydym rod, dzięka piękne. Rostomili, wszyscy znamy planetowani, co dziołchy se odprawiają na Andrzeja. Jak chcą wiedzieć, kiero z nich się wydo, a jakiego będzie miała chłopa. A wiecie, że chłopi też se tak planetowali? Hańdowni a i na cieszyńskiej ziemi w nocy z 24 na 25 listopada swobodni syncy, co jeszcze nie byli żonaci, odprawiali katarzynki. To jest taki kapkę zapomniany zwyk, co się go robiło dycki na świętej Katarzyny. Ona jest patronką ajzy banerów, filozofów, alwokatów, a i swobodnych, szykownych synków, co się chcą dowiedzieć, jaką będą mieć babę. Planetowani było, a i furt je zakozane przez Kościół katolicki, bo to je przeca starucny słowiański zwyk, kiedy kiejsi hańdowni młodzi ludzie odprawiali z respektem, bo fest wierzyli, że to im pokorze przyszłego chłopa albo babę. Ale po tym nie skorzy, to już były bardziej takowne hyzdy, co by się pośmiać. Ponikierzy prawią, że planetowani na święto Katarzyny to jest słowiański zwyk, jak jeszcze się rzekało do bogini Mokoszy. 25 listopada to był dzień Mokoszy, albo dzień ludzki doli. Hańdowni się nie planetowało jeden dzień, ale a i tydzień. A od świętej Katarzyny do świętego Andrzeja je 5 dni. To było bez mala skrystego, że tak długo słowiańscy syncy, a dziołchy planetowali z kim się ożynią, albo za kogo się wydają. Tuż jako te katarzynki się odprawiało, na dziołchy siedziały w jednej izbie, a przyndły na kole wrótach, a syncy planetowali. Ba i każdy se urznął gałązkę z wiśni, wraził do wody. Jak gałązka zakwitła na godni święta, to znaczyło, że się synek ożeni jeszcze na jor. Stawiało się jeszcze na stole ba i gorki, a chowało się do nich roztomańte wieca. Potem syncy dźwigali ty gorki, a podle tego, co pod nimi naszli, to chnet wiedzieli, co będzie w najbliższym czasie. Ba i pierścionek, no to będzie wiesieli. Grejcar, no, że ich będzie miał godnie, tych grejcarów. Jak ta naszą zorko, obilo, że zimeczka na rok obrodzi, a jak naszą próżny gornek, no, że będzie psinco, że nie będzie nic. Syncy se aidowali pozór, co się im będzie blęść w tę noc. Jak to była kura, to się zędzie ze swobodną dziołchą. Jak to była czornokura, to natrefi na wdowę. Jak to była kura z kurczokami, to nacapi na wdowę z dzieckami. Jak się blęsła sowa, to było dobrze, a jak czorny albo siny koń, to synek będzie stary kawaler. Syncy sedowali a i babski majtki, lajbiki, albo pióra ptoków podzogłowki, co by w nocy uwidzieli na spaniu swoją przyszłą babę. Słowianie hańdowni wierzyli, że w listopadzie umzicy chodzą po całym świecie, a poradzą pokazać młodym synkom, jaką będą mieć babę. A przeca każdy synek chciał się ożenić. Tuż ponikierzy tak planetowali, co by się mu ta baba pokazała aspoň kapkę. Bo przeca hańdowni, jak synek miał już tych 20 roków, to by się miał żenić pomału. A jak mu było baj 25, no to już tatowie się dziwali po dziedzinie, kaj jako dziołcha, by go można, kaj jako dziołcha, co by go można chciała. Ale jak miał szczęści, to na tym planetowaniu na świętą Katarzynę mu starucno bogini Mokosz na ozajs pokazała tą dziołchę, co ją będzie miał. Gorszy było, jak se syncy w tę noc popili zakupa gorzołki. To potem rano stowali, a chytali się za głowę, bo jednemu się zdało, że widzi chrubą, a on morot chrubę, a inkrzymu się zdało, że widzi chudą, a on by raczej do chałupy wziął taką babę jak hul. Tuż z tym chłopskim planetowaniem roztomańcie bywało, ale pamiętajcie syncy, że se też poradzicie aspoň kapkę na tą swoją przyszłą babę na katarzynkach podziwać.
Eny ty Katarzinki odprawiejcie tak, żeby w tym było więcej wiary, a mniej gorzołki.